Ang to apro nogo tui kai toman to ge nogo tui kai tomani ang kun sa male ya ka nong borok mo bai nai to ke ta mo yang ko nglai kha nong khokra di ni ke bo nong khoka ke nai ne mele bong ya ko ta pura borok 2 jon aro baksa 3 jon aro ba haike phayu ke amse bong ya go manai bo duita tong bong ya go manai latha duita ge dabo duitan tei borok ke jakha bo duita tei ke silai bo nuru ta ka bo to borok to sinima ya sabjani kha ke eto bosra se pati khai phai ka sin para go ma he kun phanang ya ko go dino kun saisi malaya se boroni mai boron tei pora ya ko yak tok sajang mani kan bo sabo to chalukla ke bo baing thang dorok ke obo tom da bo ka tam ha kun sa malaya pora deher hang kelei pora mai mi sei malaya ya ma haita ge borok phaikya rekha thangka chot Bodin ni gotona bo? Bodin sing khamo din, koi tari sing khamo. 19 tarik dang khamo. Busubar. Khane busubar dang khamo. Koi tari nai ni gidi. Nikai? Engka ba. Borain thanga gan phailaga han jirkhok thanglayo sida pura marke jiroko bongno sabo parani borok phono kun sasarap samai angke. Engko ma hairong ma saya bole parawo. Nung sengkle rajana hamjakgo sini hani bagai seng hamjakgo seng khai dong seng kun pati ya seng kun sana bagai ya seng no rang phor na hantong seng thanya nakha seng rang na nai to bo seng BJP no seng budui mai amse seng rajana hamjakgo seng khainale pati batamo ba tini bo tongo khana pai thamano haida nge nung jati himalaya sin jati ni bagai seng rokha khaike se seng tongna bole seng pati khanya ni seng bor pati khanya seng tong na jaga kere sin hasa kere kamai thangke seng bo jaga seng tong nai norok no oma hai bujak mani ya golo hospital go to tlangkha go to tlangkha ani ba ti ja songklayo nge masa nge ke boda phainai beka no tabo iko tabo phayo tini sini sar MDC song phaijak sar MLA sar song phaijak nge sar on me song phaijak sar bisujit kola song phaijak borok naina phayota apro nong para ro norok kida kiri lakha ba kiri lakha pura kiri kha ma hainu ge khwa sa kono asu pati khai phaija pati khaimen bisingo ma halang waspon ma je khan chai phangsin tai sani bo sabo ma sa sala ge ba bo tom jaluk sanai borok bo sira borok rui ang thang dorop si ge boni bogom da bo ja kha bo saime eble borong to kon thikre ge single rajana hamjago sing himani sing buni seple bo chai sintam dusung khaba sin kun dus kre bele sing BUBAGRA na hamjago himka abu ba asu boite sungno bunani ko gya ni walai mani bo kore bujang nai ni bo mung juse nge tai masa tongo ani bu prang bini bu mung ke orjun dar bo no sudir boro orjun bo ni himata obo he para rogong mani obo da nong oro puila ba bo he rogong jang na obo no sini para puila go thana oma hai nugya khwang go thana paran bu mung ko wakiri sodar para